Je n'ai jamais appris à vivre sans toi. Dans ma longue vie, j'ai appris des choses. J'ai appris à ne pas faire de ma vie une guerre, mais à en faire une bataille. À me forger dans l'adversité et à la fin du combat, à serrer la main de mon adversaire. À boire la sueur, le sang et les larmes, à être endurant et redoubler d'efforts. Mais je n'ai jamais appris à vivre sans toi. J'ai appris à être un homme, selon les vers de Kipling, à aimer ma moitié, mon prochain, à tendre la main, à donner ceux qui en avaient besoin. Mais je n'ai jamais appris à vivre sans toi. J'ai appris à m'insérer socialement, à essayer de rendre fiers mes parents, à essayer de leur plaire et en même temps me plaire à moi. Mais jamais je n'ai appris à vivre sans toi. J'ai appris à faire preuve d'hospitalité, à tenir ma maison, monter les meubles, les déplacer, essayer parfois de les sauver et même de les partager. Mais jamais, non jamais je n'ai appris à vivre sans toi. J'ai appris à vivre comme vous, tout en étant moi. Et parfois même à ne pas être, en tentant d'éviter le mal-être. Mais jamais, jamais je n'ai appris à vivre sans toi. Jamais je n'ai appris à vivre dans la rue, sans un toit. Jamais. Monsieur le Président, messieurs les jurés, madame le jury, vous connaissez la rue? Est-ce que vous autres, vous connaissez la vraie rue? Pas la rue qui est la transition entre un point A et un point B, mais la vraie rue, celle que je connais. Celle où les passants se dépêchent et troublent mon sommeil. En effet, je m'endors avec les derniers fêtards et je me lève avec les travailleurs. Mais à me faire rue, je me suis fondé dans le décor. Je suis devenu caniveau. Et je le voyais. Sur l'autoroute de la vie, j'accélérais sans frein, ni loi. Et je ne savais pas quand, ni comment, ni par qui ou par quoi, mais je savais que cette rue serait mon linceul. Car je ne savais pas vivre. Je ne savais pas vivre dans cette rue, dans cette société, dans son égout où on déverse l'opprobre, où on me voit essayer de me maintenir en vie en étant moins sobre. Mais je n'ai pas toujours été comme ça, avec une bouteille à la main et qui soliloque. Une démarche de déterré et d'éloque. J'étais comme vous, j'étais bien. J'avais un toit, je savais vivre avec un toit. C'est facile de vivre avec un toit, c'est difficile de vivre sans toi. Et je ne sais pas vivre sans toi. Je n'ai pas su m'adapter. Et peut-être vous me jugez parce que j'ai 2 bras, 2 jambes. Et je devrais aller travailler, comme tout le monde. Ne pas être lâche. On a toujours le choix. Subir ou affronter. Vous croyez vraiment que j'ai voulu subir? J'ai voulu m'effondrer? Non. C'est parce que je n'ai pas pu. Je n'ai pas su vivre sans toi. Ce n'est pas une excuse. Un jour, vous tous, vous devrez passer un examen que la vie vous imposera. Une épreuve importante. Et j'espère que vous réussirez. Parce que ne pas réussir, ça peut être la fin. Quand on subit, quand on va au paroxysme de ce qu'est subir, la fin, c'est la mort. Et pour beaucoup qui me jugeaient pour ce que je suis et ce que je ne suis pas, pour ce que je ne serai jamais, eh bien, vous ne comprenez pas exactement où je veux en venir. Mais vous avez votre train de vie, j'avais le mien. C'était un jour peut-être comme les autres, un mardi, un mercredi, peu importe. Pour vous, c'était comme les autres. Pas un jour particulièrement plus froid, mais un jour où vous semblez plus pressé. Pas un regard de soutien. Pas une pièce tendue dans une main, rien. Mais ce jour-là, j'avais besoin de quelqu'un qui m'aide à tenir le radeau sur les fleuves de chagrin. Parce que
Ma vie devenait des montagnes de soucis. De plus en plus de pentes qui ressemblaient à des descentes, de plus en plus fréquentes. Et les sommets, eux, ne bougent pas. Pourtant, ils semblaient encore plus loin. Tellement loin que ça devenait inaccessible, que ma vie d'avant devenait inaccessible. Et j'ai bien vu, dans votre regard, que j'étais mort. Je n'existais plus pour vous, parce que je n'ai pas su vivre. J'ai manqué de savoir vivre. Et j'étais mort. J'étais mort et la peine fut capitale. La peine que l'injustice sociale donne à ces êtres. Ces êtres aux pas perdus, qui se retrouvent parfois près de la salle des pas perdus et courent après leur perte. Ce sont des vivants morts. Et parce que l'injustice, il y a toujours deux opposés. En face de moi, il y a des morts vivants. Ces personnes qui laissent une trace immortelle, qui inscrivent leur nom dans le marbre, sur une rue, jusqu'au Panthéon, en même temps que sur la stèle. Ces personnes-là, ils représentent le savoir-vivre, le savoir bien vivre. Ils connaissent tous les codes de notre société. Ils n'ont pas peur de la mort. Ils l'affrontent, ils la domptent. Certains même vont jusqu'en Suisse dépenser 8 000 € pour choisir leur mort, pour ne pas voir leur corps tomber. Voilà la réalité. Certains ont cette possibilité d'avoir un fantasme de la mort. Avoir les vers de Verlaine en disant qu'il n'y a rien de plus beau qu'un enterrement. Mais ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça la vie. Et pour ces personnes-là, souvent la vérité les rattrape. Le fantasme tombe. Et on se rend vite compte que l'espoir ne fait pas vivre. Et quand l'espoir tombe, quand l'espoir part, il tue.